Mi adroddaf i chwi bwt o stori, mi dri a fynd yn drwst a'n trosti, ond chwaith nid wedaf ond y gwir a saif, dim ond y gwir. Am y ddailan gif a'n gor y plwy yma, rhyw noson aeth a'nt ffwrdd i hela, aeth un a'i hwn ar llall a'i gi, gael bod yn siŵr o ddal y pri. Fe gododd un i fyny ei ben, fe welodd sgith a'n ar y pren, wel cydiad i yngwar y cu, rhag ofn i ddofyn o fy ngafel i. Wel charge o'r gŵn wnaeth ar ôl hynny, a bac o'n ôl cael lle i nelu, ar y llall yn crynu wrth fôn y pren, rhag ofyn i'r siot sefyn o ddeiti ei ben. Pan aeth yr ergyd cyntaf allan, mi oedd na dŵr rhyw megis taran, a rhedeg wnaen ti'r lle ar y fan, rhag ofyn i'r cu gael mwynau ran. Pan a dawsant gynt a geg y cu, wel adrefaeth ant hwy a hi, a gofim wnaen i'w rhaeg y tu, a wnaen ei chwcio am ei fflu. A gwraeg y tu pan aeth i blio, fe glywai ryw beth yn oglio, a gofyn naeth i deulu'r tu, a glywent hwy ryw oglau cri. Nôl i wraeg y tu gael gwybod y cyfan, mae wedi trigo roi y ddysgithan, ac wedi syrthio i fforch y pren, nes gallai lai na chodi ei phen. Roedd wedi mynd yn ôl ei ffris, roedd wedi trigo ers pedwar mis, ar llanciau gath ei siomi'n siŵr, a'i swper hwy oedd brwes ddŵr.